Jotono belai belai hambai. Tini Mukhyamantri Doctor Manik Saha bai malaikha. Thangnai press meet o jokhon ang sakha je Mukhyamantri leader of opposition bai malainani jora se bo riya hai. Mukhyamantri tini ano sakha bo Delhi o tongphuru na khobor nukha. Ebong Delhi theke ano duibar contact khlaikha bo. Jebhabei hok birodhi dol neta bai Mukhyamantri malai kok ma salaini. Miya samani borok ano malai manno. Miya ni engagement ni kok ang sakha je 1ta theke 5ta porjonto ang malai manglak. Abar hor kuthuk rogo bo ang Mukhyamantri ni residence o thangwi kok salaini ang prostut diya, karon Mukhyamantri, birodhi dol neta, MLAs rok chwng jonogonni samung tango, office ni bisingtwi manwi. So, I told him very clearly je Mohakaran no manwi. Tini 11ta o thik 5 minute kom 11ta o bo phai sokphaikha, ang bo thangkha. 1 ghonta ni discussion wngkha, ebong sudu discussion ya. Bini secretary ni bwskango ang likhito babe wngkha copy tongo hai. Bo bisoi no twi ang bono sakha hai se naidi. Nono ang AC room ni phataro nongkhor phai jonogonni samung tangni samani kogo kwbangma kok. Puilano ang romkha je Roman script. Roman script ni bishoyo MLA Brishaketu, MLA Swapna Debbarma ebong ang sak baithang Mukhyamantri ni thang chwng memorandum rwkha. CBSE o question paper ebong swrwngmung abo Kokborok Roman script ni bisingtwi wngthung. Tini bini secretary kwbangma guidelines phunugwi ano bujokna chesta khlaikha je amo CBSE ni se dos, Rajya Sarkar ni dos. Mukhyamantri no ang clearly sakha, Rajya Sarkar bo jorao, bo dino CBSE kotripokho no Roman script bai mangnai chithi sikha, nwng chithi phunukdi, bo chithi phunuk manliya. Ebong tini bo bini secretary ni sakha, ang bono prostab rwkha, CBSE sao multiple script tongya, multiple kokni ortho wngkha more than two. Dui, ang agi bo ma sakha kok, duita script wngkhai biscript. Biscript does not mean multiple script. Multiple script er charta, panchta, choita bibhinno script tongmano se multiple script. Tini bo ano kok sakha je, "আমি আপনাকে আশ্বস্ত করছি না, তবে আপনি যে সাজেশনটা দিয়েছেন," je ang sakha bono Kokborok no Roman script ebong Bangla script bai duita bai no khlai di hinwi nwng chithi swila, tarpore CBSE tam sano saya nwng abo nasing, nwng swima se kwrwi Roman script ni pokkhe, ar nwng sai tongo CBSE je bada rw. So I suggested Honorable Chief Minister of Tripura, first nwng sidi je Kokborok no Roman script ebong Bangla script bai, duita script bai no phwrwngjakna wngthung ebong question paper bo swnamjakna wngthung. Nwng abo swilai, nwng swima pore chwng nai. So bo sakha secretary ni bwskango chwng omono kaham khlai CBSE no amtwikhe swi de man. Ang sakha norok obossoi swina dorkar. 2 nombor point o ang tini tubkha Bru resettlement program. Koti koti taka khoroch wngkha. Bru resettlement program ni bumungwi kwbangma contractor rok puisa swnam kha. Tini Bru resettlement program o thangwi nai nwngjakna twi ni bebosta kwrwi, kaham khitai nok kwrwi, Bru resettlement camp o hapnani bagwi kaham kuno lama kwrwi. Ang nije naikha, ang tinta Bru resettlement center naikha hai se. Khasmai parani kok ang sai khwnarikha. Omorpurni Tirthomukh gana chwng hino Goron gwnang ap kamini resettlement program ni kok sakha. Gondachhara bo ahino resettlement program, resettlement project cholio, a parani bumungbo ang tini sai khwnarikha. Ultachhora. Omorok no ang saka je, don't sit in the AC room. Rajyoni kahamni bagwi, borokni kahamni bagwi ang nini nojoro tubu je o resettlement program no complete khlai di ebong kaham khe khlai di. More than 300 families takbo Mizoram ni phainai Bru resettlement program o borok bo khopjaknani kok, tabukbo borokno settlement rimaya kho, borokno bo dakti dakti resettlement rinani bagwi tini ang bono kok sakai. And Honorable CM ano ja saka, big review meeting bo khlainai, Chief Secretary tongnai, dorkare proyojone Leader of Opposition a meeting o phai de mano hinwi bo ang saka, ang saka, I am here 24 hours, 365 days, any time, official, not personal, official program government ni bisingtwi jodi program khlaikha ang obviously phainai ang saka. Tin number point ang tubukha TET 1, TET 2, STGT, STPGT, kwbangma post vacant. Omorokno jotto hodani bagwi, jotto community ni bagwi Tripura hasteni Reservation Act policy baniwi dakti dakti recruit khlainani a kokno ang sakha. And রাজ্যের সমস্ত বেকার অংশের মানুষের স্বার্থে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমি বলেছি যে যাই পোস্ট ভ্যাকেন্ট আছে, এই পোস্টগুলো যেন তাড়াতাড়ি ফিল আপ করা, mono puron ma khe. Ebong ST reserve seat chajagwi tongo, ST rok bagwi kom seat phaio, vacancy o kom advertisement khlaijago, o kok rokno bo ang tisai sakha je 100ta chakri o chini manthai 31ta ebong SC rokni 17ta, baki general rok bagwi tongo. Omono protyek recruitment advertisement o sothik bhabe karjokor ma khe kok sakha. JRBT ni borok rok prai somoy no sao borok je আমাদের অবস্থা ভালো না, আমাদের দিকে তাকিয়ে দেন। Ang to khoroksa birodhi dolni representative hai. Sorkar no JRBT ni borok rok sio chwng assembly bisingo JRBT ni kok no sakha, proshno ni bisingtwi, discussion ni bisingtwi, kintu kajta korbe ke? Samung to khainai mukhyamantri se khainai. Mukhyamantri no ang sakha tini, আমরা শুধু বলতেই পারি, আমরা আপনাদের জানাতে পারি, কিন্তু রিক্রুটমেন্টের যে কাজ, এটা সরকারকে করতে হবে। এবং সরকারের মহানায়ক কে? মুখ্যমন্ত্রী। Nwng mahanayok hisabe nwng siring tongkhai, bahai khe JRBT o porikha rwnai rok, rajyoni lokkho lokkho bekar, borok bahai khe chakri mannai? So, bo aro bo sakha যে আমি এটাকে নিয়ে আরো স্পিডি প্রসেসে রিক্রুটমেন্ট করা যায় কিনা আমি চেষ্টা, কিন্তু নজর রাখবেন, সবাই নজর রাখবেন, jotono nojor narwkdi, media, politician, shasok birodhi, somosto rajyoni borok, bekar rok jotono nojor narwkdi mukhyamantri khwkhlai khwkhlai. Social pension ni kok no ang sakha. Itimodhye ang koyekta block o thangwi BDO, DCM, engineers rokno twi review, continuous review process choli tongo. Agami 16 tarikh bo tei duita village committee no twi review ebong samung naijaknai sorkar ni. This is a continuous process. Puja, Durga Puja wngmani ageno onek review khlainani roster ang swnamkha, video rok janokjakha. You can enquire about it. Tulasikok video, Mungia kamini video rokno janokjakha. Ebong roster onujai ang je roster swnamani, aboni mutabek agami 16 tarikh bo tei duita VC ni review phai tongo. Ar review rogo nukjakha disability detection khlainani bagwi jara pongu borok rok, borok social pension mano. Agartala o tongwi DDRC, ang bwskango joto borokno twi jokhon, joto language ni media rok twi jokhon kok saphuru ang sakha je Agartala achugwi bahai khai Khowai Bidyabil, Sikaribari, Pholkabari hai hachwk sakani borok rokno oro disability certificate rwnai no. Jug poriborton wngkha, decentralization ni dorkar. আজকেও আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে বলেছি যে DDRC center o district disability certificate rwmani a office Khowai o bo kaisa khlaijakna wngthung, sudu Khowai ya, South Tripura o, Gumoti o, Unakoti o, bibhinno jaga DDRC ni office khuloknani bagwi tini ang bono sai paikha je nwng omo ma khlai. Otherwise, chini oro kwbangma jara paralyzed borok rok, disable borok rok, disability certificate manya wngwi tongo ebong pension bo manya borok. BPL ration card ni kok ang tini sakha je BPL ration card ni survey onek din dhore wngya. Kwbangma family tabukbo nasingwi tongo sorkarni BPL card buphuru mannai. Bono bo resurvey ni kok ang sakha. Quota thangya hai se. Agi block ni BDO rok every year BPL card, widow pension, orthat bidoba bwrwi rokni, borokni pension, bura bwrwichikni bhata, moni bagwi quota thango. Tabuk CDPO rok sao, BDO rok sao, taklaini bochoro, prai bochor paina wng tongkha, kuno quota thangya. Mono bo ang sakha, mukhyamantri bo sao, bini secretary ni mungwi sao, abo ki thangya de? Tamani mukhyamantri nije siya. 30 ta doptor chalogo bo mukhyamantri. 30 ta doptoro tamo samung wng tong, ek bektin pokkhe abo sombhob ya, ebong already I am drafting a letter. Tini ang letter draft khai tongo. Hasteni tamo hin hastephang, rajyopal no hastephang, hastephang, hastephano ang chithi rinai as a leader of opposition je doptor mukhyamantri ni thani prai 34-35 ta doptor tongmani bagwi jonogon je bwswk khe bugilai ma tongkha, ebong mukhyamantri no hastepha poramorso rina wngthung je nini thani a 35 ta doptor no mochomwi ta toni di nini. And that letter will be out. Tini at the end of the day, sarikni bisingo no Governor House o a letter thangnai. Teibo ang sakha je Pradhan Mantri Awas Yojana, bishesh bhabe ADC elaka jara tongnai, gramin, Pradhan Mantri Awas Yojana bo kainwi tongo. Kaisa khe gramin, tei kaisa khe urban. Ang gramin ni kok no sakha. Urban o jebhabe implement wngo, tangwi gramin o implement wngya, tangwi quota rohorjakya, tangwi chini nok tangnai rokni installment jorao habya. Bo sao sarbik bhabe ke abo wngo, in general da na bikkhipto bhabe. Ang sakha, protyekta VC o jodi 70% borokni problem wngo hwnkhe, abo in general no wngo hwnwi nwng ma gosenai. Teibo sakha ang nwngjaknai twi ni bepar. Nini iron removal plant set up khlaiyani bagwi kwbangma deep tube well kaimani pore bo pipe phatwi thangkha hai se iron jomokmani jomokmani. Borok twi nwngmaya iron bangmani bagwi. Ri chum suimaya hai se. Ri kuphur rok ri chagwi thango a kok rok sakha. Ebong ang onurodh khaikha nwng mukhyamantri hisabe sample case naharwi koyekta village committee o thangwi o deep tube well rok nwng berai naidi, nwng nuknai. Ang bono Khowai mohokuma o phainani bagwi bo amontron janokha. Buini aro thangmaya phano ontoto birodhi dolo netani constituency o phano phainai phainai ang amontron janokha. Nwng nuknai aro tam problem wngwi. Tarpore chini lamani, lama hamyani kokno ang sakha. 1300 koti taka World Bank finance khaio chini Tiprasa hamkraini bagwi. Kintu jebhabe lama bachai khaijakha, 1.25 kilometer, 1.75 kilometer, 1.5 kilometer choping chapang lamano simi engineer rok, executive engineer rok bachai khaiwi World Bank ni project no byabohar khainani. Jekhane ani ADC bising Tipra bwlwng bai Tipra bwlwng thana lama swnam mankha mung hai. Ang tini bono kok sijai sakai. Karon Tiprasa rok ADC ni bisingo tongnai borok rokni tokhoni unnoti wngnai, jokhon chini para kami amchai Tipra bwlwng bai Tipra bwlwng chwng connect wnglai mannai. Aphuru se chini bo bebsa banijyo phainai lama ganagi. Ang bono sakha, "Ete ki bepar? Khowai theke Teliamura, Teliamura theke Agartala ma phai agi. Tabuk Hejamara twi, Sonkhola twi jodi lama wngya hwnkhe, chwng bwswk bosor guri ma phai. Tabuk bo Tipra bwlwng twino shortcut lama swnamnani teibo jaga tong phai." Mungia kamini borok bai Omtini borok jogajog khainani bagwi teibo shortcut lama swnamnani jaga tongkho. Tengi bokti bogwi norok nukna chuak go tengi bokmani hai khe shortcut amtwi lama ma swnam. Ambasa bai Khowai Tula sikokno jukto khainani bagwi Mungia kami twi thana nangya. Hasik twino lama phukman. World Bank ni je 1300 koti takani golpo tini BJP sorkar oro je sai tongmani, ang a kokno sakha. Omo to chwng birodhi rokni consultation bo norok nahar mankha mung. Kaham lama swnam mankha mung hai. Kintu 1.25 kilometer, 0.75 kilometer lama swnamwi engineer, contractor rok rang swnamnani bagwi simi borok muchungman jaga project ri rohorkha. Nwng PWD ni montri, nwng oro achugwi nwng kunu siya. You come and see. Koita, koita guruttopurno lama ADC bisingo World Bank ni a fund bai swnamjaknai. Ang sakha oti sottor, the review khlai di, an in-depth review. If we the opposition MLAs, opposition leader hisabe jodi ani kuno montobyo rwnani sujug tongo, you call me, I am always open for the discussion. Teibo sakha bono electronic public distribution system, PDS, public distribution system bisingtwino mairum, thok, chini, som, mo ration shop ni bisingtwi rijak. Ebong electronic wng thangmani pore yasima tipa rina nang. Mobile network hamya amtwi kwbangma village o ang thangwi encounter kha public bai. Ang bono swngkha, "মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, আপনি বলুন, যেখানে mobile network নেই, aron borok bahai khe ePDS system o phaikha?" Abo sao bo hodobommo wng thangkha proshno swngwi. Ang sakha je nini food department ni borok rok, jara ration shop chaloknai borok rok, 3 kilometer hakchalni borokno mobile network tonima jaga, tongma jaga, tubui yasima tipa ri phai bai. 3 kilometer bo bini identification rwnani bagwi ma phaio, abo nini thani khobor da tong, bo kintu abo si. Ang sakha, o borok rok jeno hazar hazar borok hoirani wngya wngnani. আমি আপনার নজরে আনছি, এবং mo ব্যাপার হয় mobile network thik khaidi a elakao, অথবা যেখানে mobile network kwrwi, borok rokno offline ni system ono tabuk bo tongnani bagwi ang bono kok kwcharwi phikha. Onek gorom gorom khobor wnglaikha MGNREGS payment no twi hai. Bo ano sakha 10,000 koti taka already kendriyo sorkar ni rang oro phai hap paikha. Ebong o 10,000 koti taka ni bisingtwi tabuk payment already cholikha ani sao bo hai rijak nai. Payment will not be a problem. Kintu chwng politician rok, public representative rok, democracy ni fourth pillar, choturtho stombho norok bo hai, norok bo kheyal ma nangnai kubui no. Mukhyamantri ni samani mutabek rega sromik rok bongni payment manwi de tong chwng ma nainai. Teibo ang sakha ADC develop khaina hwnkhe good bureaucrats aro ma rohornai. Today I have demanded ADC haphangno rajyo sorkarni je pending bokeya rang tongmani time to time Every quarter, March, jodi April, May, June, 3 maso je quarter, 3 chara 12, 3 maso ekta quarter wngo, a rang jeno prothom quarter ni prothom masono rijaknani bagwi ang sakai. Plus bureaucrats kaham mangnai. Tini zonal office o standard TCS officer kwrwi. Othocho chini hasteni takhuk tei bukhuk songrok, bishesh bhabe ADC o jara tongnairok, norok o kok kebo sina, kebo siyana. ADC ni Zonal Development Officer ni je post, abo TCS grade 1 post hai. Abo thwng tongmaya. TCS o tinta grade tongo. TCS grade 2, TCS grade 1, TCS SHG. Aboni pore khai TCS SHG theke IAS wng thango. Indian Administrative Service ni cadre hisabe borok promotion. Zonal Development Officer ni post abo kintu TCS grade 1 ni, not even grade 2. Such a important post. Ang a kokrokno tini bono gurutto rwui khwnarikha bung saka, nwng proitek atta zonal o aat jon TCS grade 1 officer nwng ma rohornai. Plus chini CEO, jemon IAS officer, additional CEO bo, junior IAS officer, DM wngnaini moto jara borokni moddhe bo IAS ni bisingo rank tongo. Kaisa tongo additional secretary level, secretary level ni, then principal secretary, then chief secretary. Ang bono saka at least ADC ni je additional CEO, a CEO, additional CEO, additional secretary rank ni IAS officer rohordi hingke se Delhi ni theke rang rok tubunani, central government theke rang tubunani bagwi teibo kaham wngnai hinse. Karon IAS officer rokni Delhi o clout tongo, sara Bharat borsho no borokni forum bo tongo, borok well connected. Kuno na kuno IAS officer, Agriculture Ministry, Tribal Welfare Ministry, Tribal Affairs Ministry, DoNER Ministry rogo achugwi tongo. IAS bai IAS kok salai khe a rang rokno tubunani bagwi subida tongo. So I requested him, time to time, TCS ebong kaham IAS officer rokno depute khlai di ADC o, ADC ni samung bo wngnai. Rang jemon ma rohornai, officer bo ma rohornai, a kokno tini ang Honorable Chief Minister no malaisa. And ang asa khlaio, nischoi tini meeting pore sorkar mokol phiyoknai ebong gurutto rwino bo khwnakha ang sakha. Tobe ang onurodh khaikha, dada, nwng Honorable CM, Police Department o tini kintu bisringkhola nugo hai. Kwbangma thana rogo OC rok mayung bua hasikni twi phalmani case rok tongo. Kuno kuno khetre tini Tripura o drugs je hai khe choli tongmani, police ni modot chara drugs peddler rok, drugs mafia rok borok samung tangwi maya. Sutrang kaham kaham police ni bisingo sotota twi tongnai officer rokno thana ni daitto rwnani jora sokpaikha ebong odol bodol khe. Chwng kwbangma jora Tripura haste gwnangwi chwng pakogo. Nugo slipper kawi, hawai juta kawi, police doptor ni borok rok duty khlaima ang nugo, ang a kok sa. Ekta boot juta kayai, police ni juta kayai, highway o police rok hawai juta kawi, ekta escorting gwnang, pilot car gwnang, VIP rok lai thangmano sa asugwi nairwgwi tongo. Bwsana porjonto selejigwi thangkha police rok ang tini sakha. Nwng a doptor ni montri. Are, eibabe police mane discipline. Ang bono udahoron ri sakha, dada, jodi silai kokmani no ses kok na police ni training 3 din bai paikha. Ekdin AK-47 ni training, tei ekdin nwng training riri mankhamu 303 rifle ni, tei ekdin nini INSAS ba tamo tamo rifle tong, 3 din no police training pai thang. Kintu left right khaimang se 3 mas thango. Lathani parade ma swrwngo, silaini parade ma swrwngo, revolver ma kogo, VIP bai bahai khe byabohar khaina ma swrwngo. A training rok police rok pok thamai khe kunu discipline se kwrwi khe. Ebong bong kam tam wng thangkha, beaini kebo kuno card manjakha, aro bahai khe rang chanani. Beaini kasing bahan bahai khe manjakha, aro chanani. Beaini bahai khe chuak kebo tlang thangkha, aro botol sak khai khlainang. Omo da police ni kam, and police ni montri nwng. Nwng omo ma nainai, upojukto babe nwng kaham khlai review khai police no sringkhola o, jodi police sringkhola o tongya hwnkhe public bo bisringkhola ni jibono bo ma baklainai. Ebong somaj, jubo somaj kintu tini neshagrosto, borokno neshan theke mukto khaina hwnkhe police ni birat bhumika nangnai ang kok sa. So norokno belai belai hambai. Sir, kaisa swngmung tongwi thangkha, pending village committee election, aboni present status bahai? Present status ang abo verbally bono tini swngkha hai se, je tangwi amo khaijak. Rehabilitation program ni pore borokno bo ekta village committee khai rimani yagulo no abo mano. Ang saka, o kok to norok 2 bochor dhore sawi tongo hai. Ekta kwtal village committee rinani ek ekta rehabilitation center o 1500, 2000 voter wngo. Abo bai norok ekta village committee rimaya de ba? Abo bai ekta notification rwkhaino wnglai. তো আমরা যথা শীঘ্রই এটা করার ব্যবস্থা করছি, আপনি দেখুন। দেখব। Tini to bo a kok sakai. Ebong ang saka, দেখুন, এই গল্প বিপ্লব দেব মুখ্যমন্ত্রী tongphuru bo sajakha je Bru resettlement program ni borok rokno যতক্ষণ না পর্যন্ত electoral roll ebong specific village committee o dawi maya sak joratwi village committee ni election no sthogit tongo. Ang saka enough time has gone. Court porjonto goi rwgwi thangkha omo. So, ang oro sitani riliya, verbal discussion o bono swngkha. Bo sao je অতি শীঘ্রই করানোর ব্যবস্থা আমরা নিচ্ছি। Ang saka শীঘ্র hwmangno parliament election ta tubu de. Ede kintu boyan no phunai. Karon ADC village committee election wngyani bagwi tini chini Tiprasa amchaio development ni samung bo kintu rupokjak. Karon village committee ni je monitoring committee tongnai rok, borok elected representative. Ar central government ni onek scheme jekhane elected body sara borok resolution pass khlaiwi a rang sanmaya. So elected body is very much essential. Chini birodhir pokho theke chwng abo sakha. Sir, social security ni twi nini boktobyo tamo tong Tripura hasteo? Social security to law and order situation to kwrwi no nukkhai se. NIA, NIA ni full form tamo National Investigating Agency. NIA 21 jon borokno human trafficking ni obhijoge romwi tlangkhai Tripura ni borokno. Ang norok bisingtwi sana muchungo, tini kaisa English channel ni borok phai ani interview nahakhai. And I told them also je Tripura police tam khai to. NIA mane Delhi o se. Delhi ni NIA se phai Tripura o human trafficking ni borok rom tlango. Tripura police thujak. Tripura ni IB rok thujak. Oro Tripura o Bangladesh Border Guard rina bagwi 18 battalion BSF rijak. BSF bo thui tongo. What is the meaning of human trafficking? Human trafficking to Bangladesh ni bwrwi tlangwi Delhi ni bibinno brothel, abo jara bujinai, sak phalwi chanai center no hwno brothel. A center rogo thangwi borok phalwi boyano. Ebong ang tini sakha je NIA 21 jon rommani 4 din ni bisingono tei 14 jon borokno Tripura police romkhai se. Tangwi romkha, aborok bo o human trafficking o besto, borok bo aro jorito. Miya hor thangnai o bo choi jon da bwswk bo romkha, Bangladeshi tei Rohingya rokno. Tini English channel ni bisingtwi ang demand jano khai se. Proshno bo khaikha, rajyo sorkar ki korche? Rajyo sorkar tam khai tong? Tiprasarok TNV ni bumungwi, TUJS ni bumungwi, INPT ni bumungwi, juda juda bodol ni bumungwi tini Tipra Motha joratwi chwng chirigwi sao Tripura o infiltration wngwi tongo. Tiprasarok 70% ni 50%, 50 ni 39, 39 ni phai tini sorkari babe 31% o bwchakha. And what is the reason? The reason is infiltration. Rajyo sorkar tam khai tong, ebong kendriyo sorkar tam khai tong, border guards, jara border guard ri tongnai rok, borok khaiba tam khai tong tini proshno khai. Ebong norok bujio jara reporter, journalist rok, oroni BJP party bo kintu siri. Borok to ruling party, kaisa khe ruling government. Ruling government khe sabo led by Doctor Manik Saha. Kintu ruling party bo tong le led by Rajiv Bhattacharya. Tangwi borok khe siring. Onuprobeshkarir biruddhe ekta kotha nei, tamni bagwi? Election o vote o benefit mannani bagwi. Je kuno Bangladeshi phai oro card naha phano borokno vote rwkhe borok bo siri. Othocho rajyer BJP der shikha uchit, jana uchit. Bangladesh ni borok Tripura hapkhe Tripurar manusher khabar kome jabe, chakri kome jabe. Tripura o omthai thiklai achainai borok rok borok chakri manglak, borok chathai borok segwi chao. Assamer Bharatiya Janata Party infiltration-er biruddhe kotha bole, tangwi oro khe saimanya. Himanta Biswa Sarma Assam ni mukhyamantri infiltration ni bagwi udbeg prokash koren. Ekhankar mukhyamantri keno udbeg prokash korte paren na? Bo tini ang proshno khaikha. Manoniyo grihomontri Bharatborsho ni Amit Shah ji no bo tini kind attention tubunani bagwi ang bono bo sakha. Ebong ekta chithi rinai ang. Bahai wngwi omo amtwi wng tong Tripura o. So, birodhi no borok khali dus ri lab kwrwi. 25 bochor CPM tamo khe chalok thangkha. A kok sawi kintu BJP ni samung paiya. Nwng 6 bochor nini amalo bahai khe 21 jon, 14 jon, 6 jon romjagwi tong hai. So, onuprobesh hocche Tripura. Aboni bagwi chwng Tiprasa rok bo Greater Tipraland ma sanai. Chwng aswk khe borok hapjak kha. Chini chathai tongthai sekjago. हमें क्यों ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए? अमित शाह जी को मैं सम्मान करता हूं, with all respect, I am telling our Honorable Union Home Minister, greater Tipraland हमको इसीलिए चाहिए, इन्फिल्ट्रेशन हो रहा है और आगे भी होगा। जब तक ये बंद नहीं होगा, Tripura o jara tongnai, ADC ni phataro jara tongnai rok, 5 साल, 10 साल बाद हम जब जागेंगे, तब देखेंगे सब कुछ खत्म हो गया त्रिपुरा। Bini bagwi chwng खत्म होने से पहले ही खुद को सुरक्षित करने के लिए, तिपरासा को सुरक्षित करने के लिए हमें ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। A kokno abono chini ses dabi, omon bisingtwi chini naibathang chwng mannai. Belai belai hambai.